Шеми ортумак ниити билиг школазы 1939 чылда тургустунган. Школа өөредилге-кижизидилге ажылының талазы-биле тергииннерниң одуруунда. Школада ниитизи-биле 215 өөреникчи, 36 башкы, оларның иштинде 10 аныяк башкылар ажылдап турар. Шеми ортумак школазында амгы үеде 215 өөреникчи өөренип турар. Оларның иштинде эки өөредилгелиг, корум-чурумнуг өөреникчилер дээш амгы үеде Чазак Даргазының ёлказынче ийи өөреникчи баар дээш белеткенип турар. Бо амгы үеде башкылар, 36 башкы ажылдап турар Шеми ортумак школазында, оларның иштинде дээди категорияда беш башкы, бирги категорияда 26 башкы бар болуп турар бис. Аныяк башкылар саны, бо чылын бистиң школавыска үш аныяк башкы келген. Олар кымнарыл дээрге, бистиң школаның доозукчу өөреникчилеривис болуп турар. 2020 чылда «Чурагайлыг өөредилге хүрээлели» деп төлевилел-биле ийи кабинетти амгы үениң дериг-херексели-биле чечелээни башкыларга болгаш өөреникчилерге дыка улуг өөрүшкү болган. Бөгүн мында бичии армейжилер, орук шимчээшкининиң аныяк инспекторлары, Россияның школачыларының шимчээшкини болгаш аңгы-аңгы бөлгүмнерде 120 өөреникчи хаара туттунган. Бо чылын 11-ги классты чеди өөреникчи доозар. Каш-ла хонгаш улуг чараш байырлалывыс келир, аңаа тоску класчылар өөренип турар кабинедин чараштып белеткээннер. База кел чыдар улуг байырлал-биле эш-өөрүнге изиг байырын чедиргеннер. А ногеевисти эки чураап аар, эки чураап өөренип чорупту. Шупту улустарга чажы-биле эки эрттирип аар, 2021 чылда эки уткуп аар. Былдыр күзеп бар-дыр мен. Эге школаже кирип, үшкү класстарга англи дыл кичээлин сонуургап бардывыс. Өөреникчилерниң дылга сонуургалы улуг. Өөреникчилерниң дылга сонуургалы улуг, номчуп, бижип чугааланыры шыырак. Келген аалчыларга шиңгээдип алган шүлүктерин сонуургаттылар. Утром кот принёс на лапках первый снег, первый снег. Он имеет вкус и запах, первый снег, первый снег. Чону ыяштыг ашка кезип, соок кире базып-ла каан, шөлерге чинчип баглап, шимеп дерип, кастап чораан. Школадан улаштыр чечек уруглар садынче чоруп калдывыс. Ам бо хүнде чечек уруглар садында беш бөлүкте 130 уруглар болгаш 10 кижизидикчи башкылар бар. Эргелекчизи Маргарита Кара-Салдың удуртулгазы-биле коллектив эптиг-демниг, шудургу ажылдап турарлар. Бистиң чечек уруглар сады болза, бо уруглар болза, мында 130 уруг болза хаара туттунган болуп турар. Беш бөлүк бар. Беш бөлүкте болза 14 башкы ажылдап турар. Оларның аразында болза беш база башкы болза бир дугаар категорияның башкылары болуп турар. Мында база аныяк-даа башкылар бар, хоочун-даа башкылар бар, ажылдап турар болуп турар. Ооң сөөлүнде бистиң школаже кирер бөлүктүң база башкылары база школаның эге класс башкылары-биле сырый харылзаалыг ажылдап турар бис. Чылдың уругларны база школады доостурарда, чазын база апрель азы май айда база тестированиени эртип турар мында. Ооң сөөлүнде уругларны база тыва дылга база чараш аажы-чаңнарга кижизидип, уругларны база чараш чаңчылдарга болгаштың тыва улустуң база чараш байырлалын, Шагааны база канчаар эрттирип байырлаарын база уругларга өөредип турар бис. Ооң сөөлүнде дыка чараш база тыва оюннарны башкылар өөредип турар. Кажыктап өөредип турар, тевек база тептирип турар. Ооң сөөлүнде уругларны база эң бир чараш хевири база хүреш, хүрешти база сайзырадып турар. Бичии уругларга хүрешти өөредип кижизидип турар мында. Ооң сөөлүнде бистиң суурда база «Эзирлер уязы» деп дыка чараш база мында аянныг ындыг, чүү дейн, оорлу демиш туттунган, ажыттынган. Ол база бистерге база, садикке база дыка улуг ындыг идигни берип турар аан. Бичии чаш уругларны садиктен өөредип, кижизидип баарывыска, бистерниң ол уругларывыс база ам дуу чараш ындыг «Эзирлер уязынга» баргаштың база улаштыр база ам боттарының садиктен эге чадазын ап алган хүреш билиин база аңаа өөренир аан. Ынчангаш бис аңаа база дыка өөрүп турар бис. Бистиң болза ол «Эзирлер уязының» база бирээ база аңаа киржип, тудуунга киржип турган база бирээ чаптанчыг садиктен база үнген мөге оглувус бар, Куулар Мөңге-Эртине Евгеньевич. Ол база чоокта чаа база дыка улуг шаңналды, бедик шаңналды алган. Уруглар садының хериминиң ишти арыг-силиг, ойнаар шүлчүгештерин янзы-бүрү өңнер-биле таарыштыр будуп каан. Уруглар садынче кирип кээрге, ишти делгем, чылыг, чырык. Кижизидикчи башкылар Нина Монгуш, Чинчи Монгуш каас-чараш кеттингилепкен омак-хөглүг чаштарга «Кышкы ыргыжы-аян чорук» деп ажык кичээлди эрттирген. Аңаа уруглар кыштың чараш ыры-шүлүүн бараалгадып, тывызыктарга харыылап, шивижигеш чанында олурар аңнарга танцылап берип, мага-хандыр агаарлап хөглээннер. Амыр-менди, аалчылар база чаштар! Чаа чыл бүдүүзүнде, чаштар, силерге чалбырааштыг изиг байыр, амыр-менди, аас-кежик йөрээп тур бис, доктаап турзун. Чаа, ам алдын хүнүм. Алдын хүнүм, ак көктелим, арга-арым, ам-меңим, аалчылар, башкылар, экии-экии! Аргалар, бис уругларга аң-меңнерге ырлап-танцылап бээривиске, кандыг болар? Ам дедир садигивисче чоруур бис бе? Кандыг аргага четкеш келдивис? Кышкы аргага чораан. Ам база оожум чединчи аргага чоруптар бис бе? Өзүп орар чечек ышкаш бичии чаштарывыска Чаа чыл-биле кадыкшылды, өөрүшкүнү күзеп каалы. Алдынай Саая, Чайхаан Донгак, Гүзел Сарыг-Серен, телеканал «Тыва 24».